Chez lui, elle veut bien s'imbriquer, mais elle ne veut pas s'ouvrir, elle ne veut pas se désimbriquer. Donc ma manipulation, ça va être ça, inférieur. Il faut que le genou puisse sortir de la table. Là. Mon corps se met au-dessus de la vertèbre et du niveau que je vais manipuler. Je ne suis pas de face, je suis de 3/4. Pourquoi? Parce que si je suis de face, je vais devoir forcer pour ouvrir ou pour manipuler. Là, je suis directement dans l'axe. Pareil, il va y avoir ce petit mouvement de rotation globale. Et on manipule.